Мин бүгүҥҥү ыалдьытым хараҕынан үчүгэйдик көрбөт, ол эрээри биһиги ортобутугар баар доруобай харахтаах дьонтон ордук үчүгэйдик тулалыыр эйгэни чаҕылхайдык уонна кэрэтик көрөр диэтэхпинэ сыыспаппын. Истээччи дууһатын тутар, сүрэҕин сылаанньытар мааны куоластаах. Ону таһынан бэйэтин аттыгар баар доруобуйатынан хааччахтаах доҕотторугар, атастарыгар кини үтүө сүбэһит, сирдьит, сулус уонна истиҥ доҕор буолар. Ыалдьыппын билиһиннэрэбин Саха сирин култууратын туйгуна, баянистар, аккордеонистар, гармонистар холбоһуктарын региональнай тэрилтэтин салайааччыта уонна эйгэ хамсааһын, түмсүү эмиэ тутаах киһитэ салайааччыта толору бары өттүнэн талааннаах Алексей Потапов. Алексей үтүө күннэн. Үтүө күн. Бүгүн оттон кэпсэтиибитин олох сэргэхтик саҕалыахха, аһаҕас буол, көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ бэйэн тускунан толоҕун, үлэн-хамнаһын туһунан кэпсииргэр ыҥырабын. Маҥнай оҕо сааскыттан саҕалыахха. Ханна оҕо сааһын ааспытай, ханна күн сирин көрбүккүнүй, ийэлээх аҕан туһунан биһиэхэ кыратык сырдат эрэ. Бастатан туран, улахан махталым биллэн туран айбыт аҕабар Алексей Михайлович Потаповка. Кини бэйэтэ Чурапчыттан төрүттээх уонна күн күбэй ийэм эрдэтээҥҥи Макарова буолуп-Лата Потапова буллаа дии. Пелагея Дмитриевна бэйэтэ эмиэ Чурапчы Сыланыттан төрүттээх. Мин туспар бэйэбин өйдүөхпүттэн сүүрэн-көтөн бу һырдыгы көрөрүм туһугар кыһаллыбыт, мөһүллүбүт, түүннэри-күнүстэри уолбутуттан туох эрэ киһитэ таҕыстын диэн ордук долгуйбут дьонум буолаллар. Онон махталым бараммат. Уонна улахан махталым оскуола эрдэхтэн онно өттө тиийиэхпит, харахтара мөлтөхтөр көрбөттөр оскуолалара Оччотооҕу кэмҥэ инник диэн этэ билигин били мөлтөхтүк истэр истибэттэри кытта холбооннор холбоһуктаах оскуола буолан турар. Биһи саҕана буллаҕына уруут ити Билиибина уулуссаҕа турар этэ. Ол барбах түөт диэнинэн көрүлээн, күөнэхтээн, күннээн, мааныланан, бүөбэйдэнэн улааппыппыт. Туох баар ол кэмтэн биһигини киһи буоларбытыгар эмиэ бастатан туран билии киэҥ аартыгар биһиэхэ суолбутун тэрэ арыйбыт бары учууталларбытыгар, оскуолабыт салалтатыгар уонна биһигини таҥыннаран, биһигини эппитим курдук бүөбэйдээбит бары баспытааталларбытыгар күннэтэ араас ас эгэлгэтинэн күндүлээбит маанылаабыт повардарбытыгар уонна ол кэмтэн эмиэ харах харахпын диэн булуо да дууһабын арыйбыт убайдыы бырааттыы эдьиийдии балыстыы биир дьиэ кэргэн курдук бииргэ алтыспыт ол кэмҥэ бииргэ улааппыт бары үөлэннээхтэрбэр махтанабын. Өссө биир улахан махталым диэн бэйэм миин Чурапчынан билэллэр. Оҕо сааһым эмиэ улахан аҥаара Чурапчыга ааспыта. Бииргэ улааппыт атастарбар, архаа баһым уолаттарыгар, кыргыттарыгар махтанабын. Маны тэҥэ ол кэмҥэ эмиэ оҕолор бөҕөтө сылдьаллар этэ, оонньоон, көрүлээн. Наһаа үчүгэй кэрэ кэмнэр ааспыттара. Били элбэх хас эмэ сүүһүнэн ыччаты кытары алтыһан, гитараҕа сыһаран, ырыа диэҥҥэ эмиэ сыһаран ол кэмҥэ Ол кэмҥэ били ырыаннан улааппыт оҕолор бу кэнники көрүстэхпинэ бары ыллыыллар эбитэ бу санаатахха. Ити били тэҥҥэ улаата аалар буллаа дии. Оннук. Бэйэбит буордаах Чурапчыбытыгар куура ааллаҕына буорбут булхайар, ардах түстэҕинэ бадарааммытынан эмиэ баппаппыт диэбиккэ диэри. Онон бэйэтэ эмиэ кэрэ дойду булла. Ытык дойду. Онон биир дойдулаахтарбар эмиэ махтанабын Чурапчым дьонугар. Тапталлаах атым Өөчүк диэн, Өөчүк дииллэр этэ. Ким оннук ааттаабытай? Оттон Алексей диэн, Алеша диэн иһин биир хахалы Өөчүк диэн буолар. Оннук уопсай били норуокка оннук ааттыыллар эбит. Хахалы. Өлөөһө да дииллэр. Өтөр өһөх диэн наһаа оҕонньор курдук буолаалар. Онон өлөөһө да диэхтэрин сөп, Өлүөскэ да дииллэр. Миигин Өөчүк дииллэр этэ. Онтон музыка эйгэтигэр дьэ хайдах киирбиккиний? Хас сааскар аан бастаан ырыаллаабыккыный? Уонна бу Мэнэх киһи ылла даҕаны ырыаһыт буолбат туох эрэ кимтэн эрэ силис тардыылаах, кимтэн эрэ баппыт холобура буолуон сөп. Биллэн туран, ханнык эрэ хайа эрэ удьуорга син биир хайабыт эрэ айар-тутар, биитэр итирдик айылҕаттан анаан ырыа эрэ буолбакка уопсайынан итирдик дьэ ырыаны кытта иһитимнээн олоҥхо да баар, тойук да баар, таһааха дьоно булаппыһынан дьиэрэһитэн игин толорууннан хитимнээн холобура аныгылыы эттэххэ эстрада буолар буллаа дии. Ырыа ньыматыгар кэлбитим мин биһиги эһээбит Мэхээлэ диэн баара, маастар Мэхээлэ диэн аспыт оһохчут Мэхээлэ диэн Аҕан аҕата. Аҕам аҕата, Кини кини тойуктуур үһү уонна олоҥхолуур үһү. Онон бэриллибит буолуон сөп. Бары ыллыыгытта аймаххытыгар дьигинэ куоластаах дьон бааллар курдук холобура Ийэм өттүнэн даҕаны бааллар, аҕам да өттүнэн бааллар, сорох ыччаттарбыт биһи удьуордарга биллэллэр. Номно бу кэнники сылларга гин маанылаа балыстарбыт, бырааттарбыт иһин эмиэ ырыа өттүгэр хайдан бэйэлэрэ эмиэ ити хайысханан күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри биллэр ааттардаах буолан эрэбит. Онон хитимнээн аттати бэл бииргэ төрөөбүт эдьиийим оҕото Дима диэн баар дии колясочник быраатым. Ол гынан баран эмиэ бэйэтэ олоххо туспа ураты көрүүлээх. Ол онно эмиэ кэлиэхпит аадьа кыралаан. Оччоҕуна хас сааспар аан бастакытын сыанаата хоуппунуй диигиний? Биир бэйэм оттон оскуолаттан хаҥаланар буллаа дии. Онтон Оччоҕуна манна куоракка киирэн баран. Оскуола уонна өссө биири этиэхпин баҕарабын улахан махталбытын биллэрэбит. Бэйэм эрэ буолбакка уопсайынан ол кэмҥэ эмиэ удьуорданан, удьуордара хытыыланан, хайдан эмиэ үүнэн тахсыбыт бары көлүөнэ аатыттан Николай Островскай аатынан Красноярова уулуссаҕа билигин хаҥа дьиэ дэндэйбитэ, хаҥа култуура дьиэтэ киирбиппит былырыын. Аны эҕэрдэлиэххитин сөп. Вот, онно тиийиэхпит эмиэ. Оччотооҕу кэмҥэ биир этээстээх мас диэтэ. Онно биһи эмиэ уһаарыллаан, буһан-хатаан, ыллаан-туойан ааспыппыт, оҕо ааспыт эмиэ ол кулуупка. Элбэх эмиэ бэйэм курдук айылҕаларынан харахтарым оһуогурар дьон. Албан ааттарбыт эмиэ бааллар, холобура диэн эттэххэ, Матвей Лобанов, Алексей Яковлев, Иннокентий Слепцов, тетидик элбэхтэр элбэхтэр. Оттон бу ааптар киһиэхэ дьигинэ бу эн айбыт айымньыларын оҕолорун курдук буоллахтара дии. Бу үлэлээбитин тухары баһаам ырыаны айдаҕын боло. Суот учуот тутаҕын дуу уохта. Ахсаанын ааҕа сылдьабын. Син сүүстэн таһаардым. Лаппа таһаардым. Үксүн барытын бэйэн толороҕун дуу эбэтэр дьоҥҥо ин эмиэ биэрэҕин? Суох, олус элбэх артыыстар ыллыыллар. Олус элбэх толорооччулар, ансамбллар, араас нэһилиэктэргэ киин буолбуттара игин. Аны кэнники сылларга били тылга туох оҕус буоллум, ыарарҕатар буоллум. Били уруут хаддар боростуойдук киирэр эбит буоллаҕына, били тыл-өс хоһоонун дириҥник өйдүүр буоллахха, наһаа ыарахан буолан иһэр. Сыл-хонук аастаҕын аайы ону толкуйдугун. Ол кэриэтэ хоһоонньуттары кытта, бэйиэттэри кытта үлэлэспит быдан оруннаах, туох эрэ тыыппалаах, дууһалаах чахчы бэйэтэ толору ырыа ырыатаххар диэн, дьиҥнээх ырыа диэн. Ону биир бэйэм эмиэ сүбэм ити эдэр ырыа айааччыларга ото уотсанан сүбэ да курдук буолуон сөп уонна туох Та бэйэлэрэ кэнэҕэски били хаҥа тахсан эрэр дьоҥҥо ырыалары таххалларыгар хоһоонньуттары кытта үлэлээн хаҕалыыллара наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ол гынан баран ураты биирдилээн били айылҕалаах били оҕо эрдэхтэриттэн саха тылын иһирэх майгытын билбиттэр ону били хоһооннору айалларыгар эмиэ бэйэлэрэ ураты кырдьык дьикти дьон бааллар эмиэ. Кырдьык ону өссө бэйэлэрэ мелодияларын ити дьүрүскэҥҥэ барытын кубулутан таһаардахтарына тот-толох ааттаах ырыалартан хааччылар. Оннук дьон бааллар һэдэх оҕус гынан баран. Бары буолбатах, эдэх оҕус. Онон норуот эрэ быһаарар. Бэйэбит хайдах да быһаарар кыахпыт суох. Бэйэбит бэйэбити хайҕанарбыт хайдар эмиэ туораттан көрөргө олуона оҕус буллаҕа дии. Хайдах арбана сылдьыахпыт эмиэ сүрэ да бэт. Ону барытын дьон-сэргэ истээччи быһаарар булла. Сиидэлээн кини хаалларар. Бүтүн норуот. Дьокуускайга манна оскуолаҕа хас сыллаахха хас сааскар үөрэнэ киирбиккиний? Дьокуускайга ити харахтарым мөлтөхтөр оскуолаларыттан буоларын кытта тэттэ ааспар киирдэҕим дии. Ити аҕыс сылларга. Туох көрдөрүүнэн холобура эйигин бу маннык анаан быраастар ыыппыттарай, ханнык диагноһы туруорбуттарай? Биири иһитэрээри гынабын Аҕабын кытта Алексей Михайловы кытта убайым Семен Михайлович диэн баар бииргэ төрөөбүттэр. Бастаан Дьокуускай куоракка оҥорбуттара биир харахпын. Онтон Москуба куоракка научно-исследовательский институт Гольгемса диэн баар. Онно оҥорбуттара. Ото олох оҥорботохторо диэн буолбат буо. Быраас была быраас эмтиирэ атын атын булла. Туохха эппиттэрэ анаан Уфа куоракка эппиттэрэ. Биир хараҕын оҥордунар диэн. Алҕаһаабатах киһи хаҥаспын дуу, уҥабын дуу быһыылаах этэ. Ону төрөппүттэрбиттэн өссө чуолкайдаһар киһи. Ити сэттэ саастаахпар быһыылаах өссө. Өссө, өссө кыра эрдэхпинэ. Онно быллаана дьиҥинэн биир харахпын оҥорон бүтэрдэхтэрэ дьону кэнсиэрдэр иһин буолаллар этэ. Били туох эмтэнэ сытар дьон туохтууллар булла. Бэйэлэр били маннык кыракый кэнсиэрдэри оҥороллор этэ. Мин булла ол кэмнэргэ номнуо аккордеоҥҥа иһин оонньуур этим. Тугу оонньуур этим? Ким Муромов ырыата баар дии «Яблоки на снегу». Ону быраастар ытаспыттар аҕай үһү, аһыммыттар үһү, давайте мальчику сделаем второй глаз диэн. Мальчик очень одаренный диэбиттэр үһү. Инньэ гынан ити иккис харахпын оҥордохторо дии. Түөрт эпэрээссийэни уопсай аастаҕым дии. Уонна бу күн сырдыгын көрө сыртаҕым дии, күн бүгүҥҥэ диэри. Туох баар миигин ити эмтээбит быраастарга бу куораттан хаҕалаан Москва, Москва да буоллун, Уфаҕа да буоллун эмтээбит быраастарбар махтанабын. Уонна ити оскуолатааҕы эмиэ окулист быраастарбытыгар эмиэ махтанабын. Уонна уопсайынан биһигини күннэтэ дирдик учуокка туруоран кэтии сылдьар окулист быраастарбытыгар махталбыт муҥура суох. Миэнэ катаракта враждебная диэн. Сөп сөп. Төрүөхпүттэн. Эмиэ хаанынан бэриллибит буолуон сөп диэн эттин дии. Оттон удьуорун удьуорунан утумнаан иһин биир хас эрэ көлүөнэ нөҥүө дуу биитэр кэлэ көлүөнэни бэриллэр онуттан биһи аны быһаарсыбат өттүбүт буллаа дии. Ону генетиканы үөрэтэр дьон билэллэр булла ордук. Хайдах суол ыйарынан, хайдах суол бэйэтэ сирдииринэн булла. Ол бile аймах удьуорга. Биһи биэс бииргэ төрөөбүппүт. Үс уол, икки кыыс, мин иккис оҕобун. Өссө бэйэм курдук хараҥа мөлтөх бииргэ төрөөбүт балтым баар. Кини өссө хараҥа мөлтөх диэтэххэ, киэн туттабын балтыбынан. Пединституту бүтэрбитэ. Онтон кэлин ити аҥаар хараҥа адьас хабыллаабыта, биир хараҥа көрө сылдьар. Оттон ыал оҕолордоох наһаа дьоллоох киһи. Оттон биһи баабыт була. Эмиэ өйүү сатыыбыт Алексей, онтон оччоҕуна бу ити врожденная катаракта диэн диагнозтаах дьону оҕону кыратыгар эмтээтэххэ оччоҕуна туһалыан сөп эбит дуо? Итини мин кыайан быһаарар кыаҕым суох, мин ити чааһыгар эйэн дьарыктаммат, быраас иһин буолбатах буллаҕым дии. Онтон эрдэ төһөнөн эрдэ киһи бэйэтин көрүнэр диэн ис хоһооно баар дии уопсайынан. Онтута быдан оруннаах буллаа дии. Оҕордук. Аны бу тон эмиэ айар туоххар төннүөххэ холобура бу ырыаҕа матыыбы эн хайдах таҥан талан булан ылан холбуугунуй холобура эти хоһоонньуттар суруйбут тылларыгар музыкаҕын матыыпкын Хайдах уураҕыный? Хайдах кэлэрий тиийии? Биирэ этээри гынабын. Тыл иччилээх диэҥҥэ итэҕэйэҕит дуу? Итэҕэйэн. Үгүс дьон итэҕэйэр буолуохтаах. Чахчы оннук. Холобура хоһооҥҥо киирэн олороҕун, хараххар дойууланан кэлиэн сөп. Биитэр эн олоххор сыһыаннаах туох эрэ эмиэ тыллар игин баар буолуохтарын сөп. Холобура, биитэр сүрэҕин оттотунан ааһар диэн. Ол тыллартан хаҕыллан бэйэтэ хадда эрэ били маннык туох кэлэр, муза киирэн кэлэр диэххэ этэ. Мелодия. Бэйэтинэн кэлэр. Табыллыбыт хоһооҥҥо мелодия бэйэтинэн кэлэр диэҥҥэ үгүс ырыайааччылар сөбүлэһэр буолуохтаахтар. Олох уурбут-туппут курдук субу тиийэн кэлэр. Онтон күүһүлүү-күүһүлүү мелодиялаатахха, мин оттон оннук үлэлэрдээхпин, аһаҕастык этэбин. Ол гынан баран күүһүлээн үлэлээбит оттон һэдэх буолуон сөп табыллара. Алҕас табыллаалын сөп алҕас диэн эмиэ баар. Ону ити мелодия хайдах киирэн кэлэр диэн ити хоруйун ити этэ сатыыбын. Урут буллаҕына кырдьык баар этэ ол. Арбаныы буолбатах, киһиргээһин буолбатах ол эбэтэр. Тута ыллым да маннык илиискэ ылабын уонна тылын суруйа ылабын мелодията бэйэтэ били тахха турар, били бэйэм суруйардахпына. Наһаа боростуой этэ тыллара. Кэлин ханаатахпына кыбыстабын ээ. Оо дьэ сыыс тыллары оо дьэ бараханаттан. Баран нукуттан хагалыы үгүстэр. Оннук хагалыы булла. Онтон дьэ ити эпиккэ диэри кэм-кэрдии хаамытынан аа-дьуо били тылын иһин хытыырхайан, мелодиян иһин өттүгэр көрүүн кэҥээн, хаҥаан, били арааһынай хайысхалаах музыканы барытын истэҕин буллаа дии күннэтэ. Тоҕуосанан сүбэ диэн буолла тоҕуосанан этээрин амын көмө курдук ити биир эйгэлээхтэрбэр. Араас хайысхалаах музыканы истин диэн. Араас хайысхалаах музыкаттан холобура биириттэн биирин талыллан туох эрэ эмиэ тыыппалаах, туох эрэ оруннаах тахсыан сөп диэн. Холобура, классиканы истэҕин, онтон туора үчүгэй били гармонията иһиллэр, биитэр туора джазовай эмиэ истэҕин, эмиэ үчүгэй баа аккордар гармонияҕа эмиэ истэҕин, онтон эмиэ ылаҕын, рок истэҕин, онтон эмиэ били барыта биир буолбат ырыан. Наар үөрүү эрэ буолбат, хомолто эрэ буолбат, били арыый өссө ис дириҥ хоһоонноох ырыа буолааччы. Ону оттон тыһыынчаны холобур баар дигинэ. Ону ол таҥыллыбыт ити мелодияларгыттан барытыттан биир туох эрэ хаһан эрэ истибиттэргин холбуу туттахха, туох эрэ уратылаах эмиэ ырыа тахсыан сөп диэн. Ити хаһан эрэ истибиттэргиттэн игин. Хоҕордук. Ити интернат оскуолаҕа онтон республикаттан араас улуустартан мустан кэлэллэр була оҕолор оннуттан оскуола кэмигэр номнуо били бэйэлэрин идэлэрин, дьыалаларын булаллар дии. Булаллар. Эн булаана бу бэйэн ыллыыр дьоҕурдаах буолаҥҥын оттон олоҕун дьарыга оҥоһуннаҕын дии. Оттон маннык диэн этиэххэ наада. Суолу булар олус уустук. Ол суолга ананан кэлии диэн эмиэ сэдэх оҕус көстүү. Өйдүүр дьон өйдүөхтэрэ бу этиибин. Ол аата тугу этэр эбит дии буоллахха, холобура, киһин ханнык эрэ оҕо, били кыһыл оҕо төрөөт даҕаны гитара тутуурдаах төрөөбөт байааннаах игин. Биитэр суоппар буолам диэн уруулун туппутунан төрөөбөт Ону ол күн сирин көрөөт, холобура бастаан оҕон бэйэтэ токкуйдуур буолан. Миэхэ буоллаҕына ити музыка бэриллиитэ ити ийэлээх аҕам. Кинилэр төрүттээһиннэрэ диэн саныыбын. Наар пластинканы иһитинэрэллэр, телевизор буоллун барыта маннык музыканан саараталлар, музыканы утуталлар. Ити үрдэ улахан оруолу оонньуур. Оҕо били маннык туга хайдыыта, чэ, бааһынайдын сулууга хайдарыгар. Үрдэ улахан оруолу оонньуур. Ону кытта арааһа тэҥҥэ улаатан, суолум ити арыллан, онтон салгыы ити хитимнээн, бэйэбин кытта улаатан, хайыннаран, ситигирдик күн бүгүҥҥэ диэри кэллэҕим дии. Бэйэм ол суолу тутуһаммын, ол оннук бу суолунан эрэ барыахтаахпын диэн. Онно ол оскуола аһаҕаттан эмиэ оскуолаҕа сылдьаммын дьэ ырыа. Аны ырыа эрэ буолбакка, арба оскуола үөрэнэ сылдьан дуоматтыыр этим. Бэйэм били баҕа күүһүнэн эмиэ кыралаан тустар этим. Чэ ити успуорду кытта ырыа дьүөрэлиһиитэ наһаа үчүгэй. Били эппиккэ диэри мэйиин үлэтэ. Уопсайынан били этэллэр батта нууччалыы в здоровом теле здоровый дух диэбиккэ диэри. Ону кытта эмиэ ити ырыаны кытта эмиэ хардары хитимнэрэ иһин биир баар дии саныыбын. Холобура, биһиэхэ эстрадабытыгар эмиэ ити спорт эйгэтигэр дьарыктанар уолаттардаахпыт дии. Та биирдилээн ааттаабаппын. Бааллар оннуктар. Дьоллоох дьоннор оннук дьон. Икки бүк дьоллоохтор. Ону билэллэр, бэйэлэрэ билэн эрдэхтэрэ. Вот. Ол оскуола кэмнэргэ кырдьык өлбөхтө били наар ырыа өттүнэн онно-манна кыттабыллар араас конкурстарга. Онно биллэн туран биһиги учууталларбыт, музыкаҕа уһуйааччыларбыт Аксенова Екатерина Ивановна, Эдуард Григорьевич Колодезников, Савин Октябрин Егорович диэн наһаа үчүгэй учууталлар биһигини үөрэппиттэрэ. Үрдэ улахан ити суолталаах учуутал үөрэтиитэ. Бастакы эн суолгар айар айыгаҕар үрдэ улахан кылааты уураллар. Уһугуннараллар. Эйигин уһугуннараллар, уһугуннараллар ити музыка эйгэтигэр. Ол эрэн айылҕаттан айдарыы диэн эмиэ туспа онно кинилэр эмиэ бэйэлэрэ эбии били базовай диэххэ эмиэ бааһынайдаатым. Грамота диэн. Хэпкэ били табаллааһын, муусукаҕа били таба олорсооһун диэн. Онно ити анаан ити уопсан итирдик ананан кэлбит учууталлар буллаа дии. Онон биһи дьоллоох дьоммут. Бу кинилэр баар буоланна бастакы уһуулларбытын арыйан. Хоҕордук. Алексей аны буллаҕына ити бу бэйэн даҕаны саҥаҕынан-иҥэҕинэн даҕаны хайдах эрэ тута бу баар дьоҥҥо, бу билигин баар дьоҥҥо хайдах эрэ наһаа аһаҕас курдуккун. Аха. Соннук эн эмиэ эдэр сааскыттан олоххо көрүүҥ көхтөөх буолан общественнай үлэни үгүһү сүрүннүүр эбиккин. Ол туһунан общественнай үлэҕэ киириэхпитин мин куруутун били бу көрдөрө-иһитиннэрэр компанияҕа таҕыстахпына махтанар кэмҥэ махтаныахха наада диэн кэннин диэки хайыһан Сорох дьоммут тоҕо диэтэр суохтар буолла. Холобура диэн эттэххэ, ити тоҕоонус сыллартан аан маҥнай бастакы эстрадаҕа сыстарбар Аполлон Владимирович Томскай диэн бастакы улахан биллэр продюсер, дьиҥнээх продюсердартан биирдэстэрэ. Биирдэстэрэ диибин, Тоҕо этэр ол кэмтэн эмиэ бааллар этэ буоллаа. Ол гынан баран биһиэхэ кини өҥөтө элбэх, элбэх эстрада да буоллун, халайар да өттүгэр биһи республикабыт салалтатыгар сорохтор үлэлии сылдьаллар. Наар творческай эрэ дьону өйөөбөтө кини. Наһаа туох да оһуобай талааннаах общественник этэ. Суох диэн иһэр киһини ээх дэтэр киһи этэ. Итинник дьон сэдэх дьоннор олох өссө төгүлүн ити хатыланама анаан кэлэн ананан кэлбит дьоннор. Онон биһи дьолбутугар бу Аполлон курдук киһи баар буолан биһи кини аатын Ол көлүөнэҕэ түбэстэҕин диэн. Кини аатын, кини үлэтин сыратын халгыы сылдьабыт. Онон дьонугар махтанабыт. Баҕар көрүөхтэрэ бу биэриини. Бэйэтэ Бүлүү булла кини. Хоҕордук. Ити курдук общественнай хамсааһыннарга дьэ хайдах ылсан киирэн барбыккыный? Дьэ, эстрадабын оҥордаабаккабын эстрадабынан иһин били баран истэҕим дии. Били бастаан кассета таххар, олоҕум бастыы хардыы тайан, онтон диска таххар уһуктуу диэн. Ол кэнниттэн иккитэ айар киэһэбин оҥоробун. Ол иккис айар киэһэбин оҥороббор дьэ аан бастаан бэйэбиттэн хаҕалыам этэ. Били урут наа хара чыкылаах этим. Били бастакы тахсыыбар өйдүүгүт буолуо. Хара чыкылаах. Оннооҕор бэл кассетабар баар этэ. Аны арааһынай дьон бааллар этэ. Очкарик да диэн үөҕэллэр этэ, косой да дииллэр этэ. Аһаҕас перевод да баары баарынан. Ону мен оттон хаамай билэ этэргэ дирээн туох булла ыар диэххэ дуу баттык баттык ыар. Эн били хаамай били туоххун таарыйаллар булла. Мөлтөх диэххэ дуу, чэ наһаа ыараханнык иһиллэр да буоллар. Мөлтөх диэн буолбатах да айылҕа атыннык айбытын диэххэ чэ ымнаһырҕатан. Ону то истэстэҕин истибэккин биир кулгааххынан истэҕин аҥаар кулгааххынан аһардаҕын. Оннук кэмнэр этэ. Сорохтор буллаҕына билэллэр этэ, били ким эрэ слепой парень поет ин дииллэр улахан баайдык. Били дьон хиэтиитинэн наһаа муннаах этэ дигин этэ иһин удамаҕалатар буллаам дии. Алхас баҕар тугу эрэ тоҕо тэбэн биһиэ диэннэр. Оннук түгэннэ бааллар этэ гастроллуу диэн. Светомузыканы тоҕо тэппит диэн, стойканы көтө-көтө барар диэри тоҕо тэппит диэн, кирилиэстэн төкүнүйбүт диэн, гастроллуу дьэ араас. Тэ киһи куһаантан күлэр диэбиккэ диэри оттон баар мин били ис туругум кистэлэҥ били тугум булла бэйэм ити хараҥа моһуога булла. Онон наһаа биллэрбэккэ буола сатыыр этим. Били халыта эһэр этим. Хорохтор били көрдөхтөрүнэ ытыы-хотуу баайабын ол кэмтэн били этэн курдук кэпсэтэбин, ипсэтэбин. Онон этэлим, Алексей, били бааһынайдар им баалла була, ньуччалыы ыыталлар им куоракка им площадкаларга били концердер буолла була былаһааккаларга. Ону ыыталла була, что ты в черных очках, это особое твое что-то или крутым пытаешься стать им диэбит курдук дьэ. Ону этэн булла, это мой имидж диир этим. Та билин ньуччалыы ыыталлар, ньуччалыы хоруйдуубун. Инник кэмнэр этэ.